Io tomola petolona na Visa na ua e moana vavale No me kina kita e o famama e Kosiete tau fonua nai a fe No se si moe tatafia e la eone Manule o pulu sila oi nai hosite E toki no fua tori e malupasike Tori ki e fa ke uri taputa foe Noi loto i ki lasi e te fie ua Siu menu siu fanga e na e o fonua Olo e laha Vie tuto sio na tau Katala e ai E no fua atu kiuta Atanaki Tala e fua mai Sio patuma loa E ne laui a fe Fulau atonu E te fua ki lo se Oi siete Tau akoa ki fe Fio tomola Petolona nai a fe Wisa e na ua E moana vavale O me kina Kokori ke hufanga mo henga hi tala malo fonua ka mai ngai ha ko to be o ku fa pua be foki ati modol ko to be ka taklotu pe mo kakai e fonua o gongo ke e ta proklama ko e ahoni ko e fat fonua fo o ko loto ke tai tal re ki modol ki ahoni ke ta proklama ko ia fa hoko fat fonua fo o pe mo e fa ambe gongo le ia te ta proklama ke te modol ki apina pe mo to share to pe ta proklama Ia hone foku fia mau e whainga maari e koni ne ongo ku lahi tiki motol o ku mo tohi mai he taimi koto peo e ke taimi polokalama ka koe whainga maari e ni ku lava ke mau a whainga maari a piveni piukala pe me tonga eki ke lava whahoko e tau polokalama whatwhanua fo ou pea ku fia ke tatai rea piveni i he laine ke ma talanoa i he polokalama koe ni ahoni piveni malo e tamai ahoni pea ko ulo i koe aho ngawe lahi a pito e ni koe ke mo lava malolo i ngahi ngawe e whahoko i tongana ka koe whainga maari ahoni o ku whawhiawhia ke hoko atu e polokalama whatwhanua fo ou, whewheha ke piveni. Ora tau lawa solo. Koia. Mau ai koe lau tau te kape, tau tawhi pe mo e alai. Koia. Nahi uni mea ni ka atoa. O ku mon peo lau lahi ngā oe. Ka ku mahu inga pe ke whakakato e. Ki polokalama. Koia. Ke tau alfa ta pe mo e mamai kakai. Mon la pito e piveni ko tui ko e lahi anga hi mea o ku whia mau ke whai kai ke hoko atoa e talanoa. Ku mahina foki ko ngahi taimi lahi tau nofo o ui pia mo whakaamu ke whai mo awa e tau whare area ka tau hoko atu pa koe nu mahino ko awa e whare area ia o lere. Ana kamata i he aho ko si pia koe nu hoko atu i ahoni. Keke ngā taiko ane whiawhina e whahoko ai konferenisi ai kau whai ngongo ko ia a tonga nā pia mo e atenseni are ke whamahino pe na e whate fito pe e proklama koe ni ke whai hano whamahino tuunga koe e lao whikau aki pia mo ngahi hopo koe ni na e whakahoko tau te fito ke kau me mipa whare area ko ia na e tau tea ki nau tolu ke to'o nau sea pia oange nau stay pia mo hafua ngai mea ko ia kana e fia mau ke iai a atenseni ale pa ko lo pe ke taki i talanoa mai pe i he ngahi mea ko na e whakahoko ai press conference ko ni ai o kai pe ngahi issue ai o ko ne to kanga ko loto be ke whatalanoa atu ko ha ho wakai ki ai pe me heta whaaki ko ni e whatwhanua pe mo ngahi system ko ni ta talanoa ke he time lahi ulaki be piveni ko whakaukau na e hanga na koe whehui na e whai hono whehu ia ki he atensini are ai whakaukau ko ni pe ku
Ki mo ke at ko mea ko fa apa la fo ki attention are ko ilo ipe ko kakai tonga taha tonga ko tobe ke whanongo ke ni ko tau attention ni are ni o ne toka ngai tau ngai ta whaaki whakalao me hafua ngai ta whaaki ko ia I he pure anga pe aku whai apa la ki ai ka ko hinga ko whatongia o whia o fukia ke whehui ai mea ko tobe he ta whaaki ko ne media pa mai whakatala no ko ne ta whai I he FATUFONUA fo ke tau sio whakalele ki he tuunga kui ai e tau sistemi pe moyanga e tau tala noa ki ngahi lao mo ngahi mea koe ni hoko. Ko whehui koe nai whakahoko he toko taha i tangata ko soane. Na ne pehe, na ne whehui I whakaukau koe ni hono toi re-employ koe ia kau minister. Na whia maari e ia he ngahi tuunga kotoa mahino e ngahi whakamatala ngahi mea kotoa. Ka na whehui ia he whakaukau ko hono toi re-employ koe ni koe kau minister. Pena e tari ki ai totonu koe ke toi whakafokina toke na ngahi ngawe anga. Ko tari ka na whakahoko e he attention ni are piveni na ne pehe e ia. O ku osi ai pe lao ia ki hono to'o koe na minister, ki hono resign koe na minister, o mai he lao pena, mahino pena e ne whamatala, kange koe whakafisi, koe tengetange, mga mea pe. Kana ni hanga ia o mai e whakonga koe na uki puputu ai na ne pehe e ia. Koe katoa o mea koe o mai fo I lao koe ni. Hange koe ave he pare mia ki he tui, pato hanga he tui o whakamalolo I ki nao tolu. Koe ne tengetange, koe ne whakafisi. Na ne pehe lewa ia ne whakamui mano ne whakamatala. O I kai kau heni a hano tau te ai ona ha minister miha lao whiri. Koe whai konga ia o ku ki teki ia e ku toka ngā he konga ko ia. Ko ngā iho wakai ki ai, ngā he whai no whehu ia o na ia. Ko hame o koko ki he lao koe ni ke kupni mataha tolu si. O ku ngā ke ki tala noa mange he ta whaaki koe ni, I whakamatala koe ni, ku ne hanga ia whakahama hino ane fiafi. O ku kai ke kāwai, I he whakamalolo ia minister, I he asiko he lao koe koni stuto, ni koe ke kāwai ai lao whiri ia. Pito e solo. Koe. O kore doi pe ke u whanga doi pe he patapu. Kai tau a taina ku ta tala noa I siu koe ni. Koe. Kau e siu koe ni henga. I siu pereperengesi. Mo ngā sino pereperengesi. Ke whai ia whakatala noa. Koe. Ka kou wham solo ke ta mao e ai loto tau a taina. Koe. He koe whai isiu koe nā koe whai isiu mo on. Ka koe o tau amanaki whoki I he capacity. He koe tuunga o attention I are hao o mai e ai whakamama he lao ke kakato. Koe. Ke oa ose e ne tari whiui pia ke toi fifili koe. Koe. E lave koe nā kau. Ka kuea I mea o kou whiu whakatala no au kia I solo. Koe. Koe isiu koe ni nau whaalave ai ki mua. Time and time again. Koe foi sikalamu. Koe. O kelo kone exist pe sikalamu. More lewa ai huinga rei mo sequence, mo ne hoko rei. Koe. Cohesive. Ai mea koe whakamatala pe koe whai tutoni. He kukai ke puri ai konga e koe nau pe o mai. Koe mea koe na ni lave koe he ne tari fui hui koe na pe koe na ni mai. Mo oni pe konga koe ya. Ka koe ne hanga fufu e fui konga koe nau pe lave ki ai. He nai asi, he nai e reisia reisia e au he hopo koe ni e stay koe ni a tawanta fitu. Koe. He nai whakarea I rei pe he whakamau. Whalea I rei pe he whakamau e. Ai ne tūtu uni. Ai concern ko ia. Neongo nei kai ke ne hanga o toi lave ia ki ai he hanga. E ne hanga whakapalanisi. Ka koe foi kupu foko ia. E solo ka pau te ke hanga lau. Koe ngai ai kupu ni mataha, kupu tolu si, kupu si. Koe. Ta tau pe whakapalani mo whakatonga. Ka pau te oku ke mau ke hanga lau. Koe. E solo. Koe no E ko. hopa toi tata. Okay. Koe no ko. Sabe koe no ko hulu I he la ka lau I atupe. Ai koe kupu ni mataha pe he koe whatongia o kukau
Kua pau ke tauhi e minister hono tuunga koe minister kai oua. Ai ko si lewa kone hoko o ikai malawa ke maulakanga o whakatatau ke koni stūtone ko e ni pe koha toe lao kehe. Oia. So koe i whakapalangi. O ke mai whakapalangi. Iyo, o koe whakapalangi. Ke lau pe foi he tingi. Iyo, kau hanga. Ke lau foi konga ko ia. E kono ia ne o stala mai pe. Koia. Aia koe whakapalangi o pehe. A minister shall retain his position as minister until Koia. Pake lau mai le foi kupsi. kupsi level pehe, he becomes ineligible to hold the office in accordance with this constitution or any other law. Koia. So koe whakaren he whamaulai he submissions. He tutun koe aku. By reason of the judgment below, of declaring Mr. Saulala's election void, any state would contravene Clause 51, subsection 3, subsection C of the Constitution, which prohibit Minister of the Crown from remaining so after being declared ineligible. Koia. Ai koe uhinga koe ene mau ia whainga maari e tau whiwi. Kai kene hanga whakakakato. Pe aha ne lau, aha ne whauhinga ki he. He koe whauhinga koe ulotonga tuu koe ai tala mai koe minister, remain as a minister, ka orewa ko whakanofo ia he pare mia. Orewa puke pe resign, pe mate or something. Katoa umea koe mahino ia. Koia. Koe foi konga whika tolu ia, hanga pehe koni sudone, koe ki tala mai ia, koe ki tok whai he mawhai ata. Hanga pehe koni sudone o prohibit the minister, ke kei hoko koe minister e ka launi. Osi hano declare he e lao, pe koe koni sudone o ineligible. Koe certification koe nai o mai me he whamau anga. He osi ngahi hopo koe ni. Koe no declare ia unau ineligible ke nau I whare area. O nau mau I lao. That also commands a tunga minister he ko ngana whiri nau dolu me he whakau whawonga whare area. Foi isi o ke hea ka pau ka whiri nau dolu. Foi lao koe he ka ke ngā ue. Ka ke ngā ue ia tau pehe ka pau na whiri mei tua. Koe whiri mei tua, koe mea ia minister. Mea ia pare mea ka ni whiri mei tua. Ka koe whiri mei lotu me whare area. O tikrea mai he koni stūtone. Kupsi tolu, kupsi si. Aia na aku whakaamu au for clarity, mo mama, mo mahino, mo tau whanonga. Nai mahu inga ke lave ai attention ya reke. Ko hange ko angai whakatoka ngai I he tari wheu I. I he capacity ko whare I whalao ia pure anga. Kake tonge whakaape pehe anga tari wheu ia. Tau te whito ke metafloa. Tu ke he ka pau koe ke ne te toka I mai ea kau whaiongongo. E pehe ki nau. Ai koe anga I whakawau pe mai. Pe moma e ke mea koe mo ilo. Ai ke, koe whai mindset ia. Ai ko ta whada noa tau e ngai. Ka ku maari ho rewe I mai he naga yo ke whatoa ngai. Ka koe ngahi issue ia e solo. Ai mahu inga. Ke ai system ke tau mui. Ka ewa e whai pe opinion o whatatau ke he te favor. Moe pito e piveni pa ko mahino pea ka te au pa ke ka kainga kou whanongo ko inga o ku kai ke whai hano whinga ana ia ke hawhainga uhinga. Kwa kia hawhainga uhinga ia heni wha politikare ke whahano o hofi ai atenseni a rea kwa nge ka lau koe whatongia nia koe whatongia mamafu. Nai tōtou whehu I pok pea piveni e he nai mea pea atenseni a rea koe whatongia koe ni o kui ai hono ngahi pore o nai a kulahi.
pena kai ne whakau ia tai me taha pe ko ha ko uhinga na tohi ai ki ai pa ko mahino pe ko whatongia ma mafa eni o ku iai kata hoko atu peke ngai mea o ku nanehanga to toka ngā he ku whanonga koe ni ki he press conference koe ni ka ke toki whakamama mai pe ai mo ke tala noa mai he whakaukau koe na tala noa tensenari na ne mea foki he whakaukau ko taimi ko tala noa ni ke unseating ko taimi ko koe whai e ko koe e whamau ngai na tu ni ke unseated toko taha ko ia pe o atu lewa certificate ko ia ki he whare area. Na tala noa ai atense ne are ke kupu o no ai na whehu ia e soni ai whehu i ko ia ne toi hanga o toi whenga i ke toi whama ala atense ne are. Na ne mea ia pehe kua pau ke fie maari ai whare pia toki whakahoko ai unseat. I ai tu uniko o mai ko koe e whamauanga. Ai na e whai hono whehu i kia e soni e whakaukau ko ha uhinga o to fie ma wai ke te fie mari e fare na me pe ai attention are o fie ma ai fare ke na fie mari e kia ko nga o whakapapau ko tohi ko o mai me whakamauanga o sanga whakamauanga whai na whatongia pe na tutu uni pe ko pau ke fie mari e kia fare ia pe na ne pe hepe o kune amanaki e whakahoko e fie mari e pe fare ki me ko whai whakamauanga ki me ko whai whakamauanga ai o ku ngai ko lot ke tala no mai ai o ku i systemi o fie ma o lao ke pehe ke tu ve u pehe mai tu ni e pure ko e pete fie ma o me pure ko ke fie ma fe ka pau ke na fie mari e fare area de na ta mai doria ke fie ma o unseat ko fe hu ko lot na ton ke na fo amu ke fe hu e fe hu ko ya le bo ke te hoko atu Fe lewa ka pahe ka ke fie maari e na doria ke unseat. Ko ha me hoko. E piwen. So, maari a puti solo. Whatonga i mga idea. E kono mo ni, so, ko ngahi, elemeni ti pen, e ta whakatala noa, FATUFONUA. Whekawaki, mo fie mau a system. Koi. Olo, te ke usio he, ka pau ko ha factory, o fe mau ke e vilo tapiri he foi speed ko pe kai ke ai ke definite ka ai be ke ko hape pe si mari ta ma operator koi te ke se fatu ta ma kla mo ni hop e ngata kai ko winga ko mai he ko ke mo no o mai operation e ko ni stutone ko lao pure fonwa ke kai ke provide a clarity pe ko ka to ka pau ko foi fatong le ai solo ko pe ka ia he kai ko winga ko attention yare ko foi tu ko ai lao ka pau ko ia te ke usio he mau tai milahi mo no fra hoko i fra mawanga fe ka aki mo lao firi koi o winga lao ko lao firi o ko no ngahi pila o no ngahi lau mari na uhinga i hono fau taha ngahi o makatunga lau fili ko ke hanga ti fai mai malai vainga o fonga fili fare area ke ne ti fai de pau na da sta no me ko ni ko me ko to pe ko no lao ko aka pulu ko no lao e toki mau e mari hono observe lao ke e more lau mari o me ko to pe ka pau takai ha pe hata hai ka vai nga lo tonga le be ai vai nga he ta kai ga mo foi pulke he ta me lo ko lo be ai fe fa ma ta tene hanga holoki extended molare mo me ko to pe oi fainga nga we ko ya ko hinga foki ai hono o mai he lao ko ni ta ha nga hi me na articulate nga fa mau anga ke he ai lau mari ko ke na hanga o ngau e ke foi ai ba na fa no kuptoluni ma ko foi lao ke ne override ai technicality mo me fa mau anga kai o mai me mo ni kin tataki merit and justice of that case pa fa ata ko fa mau ke na o mai fa mon o na fa kau e tokoni en ko no ke he na fa tutuni ke kumi e me mo ni mo me ko tono
taha ngai whakau ko I pihai nei ke whakapapau I o kui kai ke corrupt ai kau candidate o nau fou mai he founga ko ni ke o mai ki whare area. Ko huinga hanu whakapapau I mea koe ko ngā nau pehe ko fu feitu ui au feitu tō nei ke tu hau kakai. Koi. Whakapapau I free pe fair elections. Ko ngahi pila ia ngahi huitu ai te mokalati. Ke oua feel o hono hinga ko hano toho aki I kita. Kau te fili he te taua taina mo te tui ko mea rei ke he whaitu tōni ke to haka mai ka. Koi. Tai. Osi pe awe ki wha mauanga. Osi ti krea mai tutun mai lao ko ia. Ko ne momeniti pe fie Maria whareare. Momeniti pe fie Maria wha mauanga. Koi. O committed bribery. Kua pau ihe whamatala koe lao. Time pe ko ia. Forthwith. Immediately. Kene certify mea koe ki wharearea. Ko whakarea koe he foi kupui lao pe. Pea kua pau ke hanga wharearea. O unseated toko taha ko ia. Koi. Sai. Ko foi whakauhinga koe na mane pōna ko ngoia. O ne hanga o alut pe te toi feta articulate. Neongo o mai certification me wharearea. Me whare hopo, me whamauanga. Ko pau pe ke whie maari ka wharearea. Ak e nau pāloti. Koi. Koia. Koia, nane. Koia. So ko foi palo pare maia. Ke hau pe hama whahino ino lao. Ke tau vei uai. Ke whi pakpaki. Koi. E solo. Ko kore atu. He foi time goni ke lau I mai ai whakatonga. Ka ke whanongo ai ke koe ai whakatonga. Me whakapala. Ai kupo nono. Kupo nono. Koni sutone. Koi. He koe whakarea e whakatonga ke he me whare whapala. He koe... O ai whake ta whapolokama pau whalawe. Ke mauinga koe ke tau pay attention ki he particulars. Pay attention ki he details. He koe rea ia me he engineer. The devil is in the details. O ku hoko e ngahi mau lahi ia. I he ngahi exiteni. I ha wakapuna peke I ha whainga complicated system. O hoko e koe tai tokanga he details. Koi. Koe huinga e hono whakalawe koe the devil is in the detail. Kono huinga ia me ta whakwha engineer. E ku lahi ange tai aonga o system mo exiteni hoko more mau lahi. It's because koe ki tai tokanga he minor details. Ka ke lau I mai whatonga e solo. Ego kupu. Ka tau whanonga ka atoa. Kupu no. Ko e whakamanai mo totong whakafufu. Ka pau e iai ha whakamana e whai e ha whakafofonga pe ko ha totongi whakafufu ko uhi ke whakaloto I hataha ke whiri ia ke whakaloto I hataha ke whiri ia e whakailo ia ki he mea ko ia pe ka ilo o kumooni e whakahifo e he wharearea. Aia kono raute lau ia te ka pau e iai ha whakamana e whai e whakafofonga pe ko ha totongi whakafufu ko uhi ke whakaloto I hataha ke whiri ia e whakailo ia ki he mea ko ia pe ka ilo o kumooni e whakahifo e he wharearea. Whanonga solo ke ua. E whakailo ia. Koia. Pe ka ilo kumooni. Pe kua pau ke whakahifo ia. Koi. Whakahoa ia ke whakapalangi e solo. So koe poinga aku, o talamai pau ke whakailo e. Koe ke talamai koe ki whie maari e wharearea. Talamai pau ke whakailo ia. Paka o mai ha certificate. Koe mahino ilo kumooni. Koe ha mea talamai ke whai. Koe pau ke whakahifo tahu. Koi. He au pito e me whakarea whakapalangi nei o mai attention ia. Whakarea mai nge whakapalangi. Ko kuhinga ke tau pay attention ke detail e solo. Koi. And that's koe lau maari e remeni te lao.
lau imange whapalangi. Ko no ngā koe whai palapare mo ni whai mau ke vete. Ke taulawa ilo i o kulolota nge palapare mahe mea whai e talanoa. Okay. Kone ko mao hake ai whakapalangi ki wanga o lau i atu. Koe whakapalangi. Any person elected as a representative who shall be proved to the satisfaction of the assembly to have used threats or offered bribes for the purpose of persuading any person to vote for him shall be unseated by the assembly. Koe. Ko whai whakailo he konga koe. Keke ase whakailo ia he whapalangi. Ko ia. Ka kisio ke he lava he waitingi o mislead te whare i. I he rewa tonga utala mai i ka si ka raklave te mea. I he lao Interpretation Act. Ka o vare angu fe situa aki a whapalangi mo whakatonga. Ako lao whanuan o pure e rea whatonga. Whatonga, koi. He sol. Koi. Ka whepake whaton whapalangi mo wharea whatonga. I he lao whanuan i pure rea whatonga. Ko whakarea koe rea whatonga ka pau ka kuyai. Koi. Ka ere meni ki whakafufu mo me ko ia. E whakailo ia, pea ka ilo o Mooni. mo ua, o mooni, pa ko pau ke whaia. Whanonga he whare whaparangi wa gene o mai whakaukau. Koi. Tala mai pea ke prove ke satisfaction ai assembly. Koi. Ko whi whakailo ai, he whaikonga, he whai wahaa koe. Ha mea upuri ai. Monla. Hui ka whakoe koe ni, he solo na manatoi na ulawe he hopo mea whana, Koi. ka nā whakiki hei pa mo Crown Law. Ko uhinga he nega ke nau pay attention to the details. Koi. Tai moe na ulau ai whai lao na insist o te gai ke hanga he toko taha goni nau hanga whailo o mau i lao. Koi. I insist. Pe au viri kiki hei peo alu me whamau polis, alu ke whamau lahi. Alu au whamau tanga. Koi. Koe poini a solo. Ke whakakaukau ange koe attention yare. With all due respect pe au ia. Ka koe kai kene pay attention kene o mai ne whamatalaki tu o taha ke kakai. O kune hangare vai a tala mai me e o toi loloto ange solo. Ai ko whatala no ai ke sikalamu. He koe ne more pe mea koe specific pe direct pe uhinga lili. Koe ne more pe na koe ia. Wai elemeni ke heia. Pe hikai ke hala e whaka uta issue wani. I he uhinga koe more pe, mantu ko whata no pia he ta issue. Pe koe lao, pe koe ha, pe koe tohi tapu, pe koe tohi lao, pe koe tohi finance. Koe mea te nau whaka mao po katoa pikai, mea uhinga lele. Koi. Pau ke logical, pau ke sequential, pau ke cohesive ngai makatunga koe. Koe ne mawahe pena e tau mawahe tau tō me lao whana tula. Ai ko whanau tau tō reo tua ki ai. Me o urea malohi ai tau kuhaha isi ue. Whakahoko mai ia. Soka pau te tau ngaua ki whatong lea ko ia solo. Koi. O se hopo he whamau lahi, e alu ke whamau tangi, kakatutu ne whamau tangi, koe whakarea vai ai tensenyare, e toi whoki mai pe ia, kai ore ke fie maaria wharearea ki ai. Ka koe whehui atu. E anga whewe ke tau tala fie maaria wharearea ki ai. Foi hiki ni ma, wai hiki ni ma peta, ai mea fua te tau lava tala, pe fie maaria wharearea ki ai. Tuke ka pau kaha mea fua fie maaria a tensenyare mo pule anga. Ke hange ko mea fua mofio mai o tui vai fine wharearea ke nau sio pe fie maaria. Kaki au, it's an insult. Mo de lau ga Tony Corione. It's an insult to my intelligence. Ke loi ma. Nai kai ke kau, ono whakau ke tamde toko. Ko poi dia ko te o ku nau hanga manuki ai tuunga atamai rei
ai kau media Mm. na nau press conference mai ka kai fa lu fo be na nau public TV Ai fa ko ai toki ko fatong le ai ko ia. ka tau ai pe ka os ma fa mau tangi Ko ia. o mai ma fa mau tangi ke ansit e o atu pe ki fare area ke nau toki pikini mai Ko ia. Aku mahino kau he tai ni me piveni kuinga na kai ke u whakaukau na kai ke lau au ia e kup whapalangi. Kai ke futoka ngau ke he ke ne whamatala ka me. Apa kau toki mahu inga ka te tai ni me whamatala. Ko slide ko na whakahoko he presentation ko tension area ne pona e ngau e pe a ngahi a constituent whapalangi. Aina me lahi taha ne mena ngawe a kia e constituent whapalangi. Aina ne ririu whakatonga pe ni whakamatala me ne sio koko ki he kup whapalangi. O asifuke satisfaction i he kup whapalangi. O ne whakauhinga i lewa e ia koko pau ke fia maari e whare area. Kaku hangai whako whamatala ta sio koke kup whakatonga o ku kehe apito ia koe kia hame pehe ai. Pea ke nake os o mai pe poini. Ka iloange o ku ko kup whakatonga, ko constitutone whakatonga, ko ia o whai kia e tau mea, ko ki whai ki whapalangi ka ko whakatonga. Ka kunga ka mahino ka te au he tai nimi ai uhinga ku kehe ai, ka koe pe ko uhinga ia ke whai ha presentation in public behe, pea omi whamatala ku hange tu uvei whatever. Tatu whito na iai mo whanau ako heni, o kuna ke yako whai ongo i he apiako kona i tonga. E si foke whanau ako ko ni mo te nau pehepe koe mea lelei taha pea koe ki te totonu ke whehu ia e piveni. Ka kapau te hao tāna ke mai ta whaaki ko ia ka tōk hoko atu. Ko ia solo. Ko isiu ko ni isiu mauinga. Ko ia. Tena ta ko whaalawe tia i solo e mauinga. Ai ke tau ko mahino i tunga wha professionale mo tunga wha matua. Ko au e te utaria e au. I can tolerate. Ai whai whakamatala ko ia. Ka bau ko haloe a pia ko hawhai ako pia. Ke kono uhinga ni e solo. I he tuunga whaka professionale ke au ke ko ho whatongia ke whare ai pure anga pia mo kabineti ke oa te nau mau i lao. Ko whatongia i. Pia wikai ko ho whare i ko hinga pe uke saia pe uke whehia ke kabineti. Ko ho whare i ko hinga ko ho tuunga whaka professionale ke malu i e lao e whonuani mono mau. Pia ngai whakau. Solo. Ko awe no kai ke aha training whaloia pe te ofi i mea whaka i he ngahi whatongia whakalao. Ka wai taimi ko toa peo ko lau ai whakaparangi, ko lau ai whakatoa. Ko aha no inga. He ukai ke uloto ke whakatonea a ke matai tohi rea. Ka uloto ke viviri ke whakaukau o whatua ke whailau. Mea te tau ben solo ko hinga whatanoa ko ngahi ko proven case. Ko hopo kon na alu whafonga i ki motoa kon me hate. Whekau aki pa mo mea whana. Na kai ke alu au kai ko ngana fie alu. Na alu au kai ko ni hao vili ki o kai peke aha ni sirin. Pe au kai pe falala ya kaloya. Ka ko kuhinga fo aku te ke wala au whainga mea pe. Ko kuhinga whatanoa ko ni ke ta hete ta foki mai. Ko e kuraki lau pe fo i lau. Ko lau e whapalangi, ko lau e whatonga, ko lau e lau, ko pipiki hake ki ai. Ai ko na whetau laki. Pea uhanga reo whaka uhinga i o whakatatau ki he atakai me lau maria na whaua e whilau. Pea uhau rewa mo e positions o te giai ke mau i whilau. Kai vili ki kihi pe ground law. Sai, mau alu me wha mau poliso, alu ke wha mau lahi. Mau alu me wha mau lahi, alu ke wha mau tangi. Koe osiangi ko ia, o ku tari he wha mau tangi, ai whaka uhinga na e whai, o malawa ti wheni aki, ai whaka ilo koe, aki lau. Koe poini a koko ko unga kai, o kai ke o pehe au ia, o ku lahiangi ku ilo e solo. Ko pehe au ia, kai ke whai, o nau whatongia, ai timan whaka professionale. Nau tānoa koe ke whakaukai timan whaka professionale. Solo.
Ko timan fa professional ka pa le ki at ko ki fare mahaki ko toke tau tu mai he emergency na amo ke mo he ahita. Koi. O geila timan fa professional unsupervised pe he le rei taha ho ilo mo poto ko pau ke save taha ko. Koi. Cutlass ho more volo o whakapesa nolo. Ko whakau aku ihe timan whakaprofessionale ki attention nere. Ki mua ke hao 5 presentation ko. Koi. Na ito ton ke ne check ai makatunga o ene foi decision ko ya ke ne lea ke mea ko ya in public. Koi. He ko whakaton lea an solo. E oska atua mea ko ni ko pau ke tok o mai ke ao whanga tuka whare area pe unau fie maari. Pena ne toi whakarea pe ak a hikinima. Koi. Ka ko taimi ko na eke toi pe kono uhinga ka toi mea ko ni e toki ao whanga tuka whare area. Kai ko e anga pe he whaka amu pe te nau fie maari e pe. So, o kai kene o mai e hafo i direction of with clarity. Koi. E mui ai hala whanonga whanmani. Mea o ko loto o ko pehe ai solo e mahu inga o e mea ko e system. Kene remove e mea ko e whiri mana. Pe oa e whai tutuni aki ai mawhai mo e te sai ia. He ko e mea ia ko wālau e whanua. He taimi ko kai ke asi mai o ku tau ai whai tutuni. Mo la he bito e piveni pe koti ko e ke kau whanongo pe moa taha pe ku ke whanongo he polokalama. Kono le lei fokia tau tala noa ki ngahi lao e whanua mo ngahi mea ku nehanga o whakahino hino ki tau tolu ho tau sistemi. Ko inga tatawa pe ia pe ko ha o ku lava pe mea kotoa pe ke challenge e whamau anga pe ku tau sio pe kia ngai ahoni piveni. Even e tamai taha koe ko mea e o totonu. Ka pau e challenge pe ke whamaonga ka te ilo kita kua uhinga lelei. Mo makatunga lelei ke te hanga pore i alao ko ia. Mo whakamatala ko ia. O ke whakamatala a ten senyale. O kumalawa pe ke te pore i he whamaonga pe. Pakona uhinga e koko tau pehe ko o kai te tonu ke tau mai taha pe mai. Ko eno o si mea mai a ten senyale o mea mai o whakamatala whakamala ala ko i. O whaofa e lahi taha ko ai ko ngā lahi taha mahino lelei pa te sio ke uhinga lelei. I he lao pe ko moni pe ia e lahi ange pe ne ilo whakalao pe kono whatongia ia ku whiri a ki ai. Ka kwai pe u whamatala hange koni ku te tala noa ki ai ku lao pe ke tau whehu ia a ngai whamatala. Ka piveni ko konga e taha piveni ko loto ke u ave ki ai ke ta unuange ki ai i he press conference pe ane po. Na e tala noa ki ai ka whaiangonga toko tolu. Ai ko toko dako soni pena tanoa pe kai mosoane ke ngahi tata koko tui a tensene ale nai kamata pe soane ni whamatala ko me mipa koe pe nolo ko lolo ti koe ko atensene ale koe pe me hafua kana hanga e ofa rikiriki couldn't pay on e toki hanga o mai e foi fehu i koe nina ne pehe ki ai o kumalawa fe ke whakapapau i he taimi o ku ke ko ngā whoki na ne talangi o koe taimi ku uia whakamau a ngā ko friends of the court, ko friends of the church mahalo e ne whakarea ko ane po ko ne alupe ki ai ko kaunga mea ke tokoni pe apa e fia mau whamau ngā ke tokoni o ke lawa whewhe ke whakapapau i o ko ke tau ataina i he taimi ko ke alua i ko friends ko o whamau ngā o whai hawhare i ka nau tolu o ke tu tau ataina o koe ke kouna i ko e ho clients ko ngā ke kau minister me PM i he taimi ko ke iai Pena tali pe ai atensine ale ia piveni o ku na tikai ke fetu takia ke minister ki mua ai alta ataina pe ia na ne tali o pehe o ku kai ki a fa ia e kau ki ai he o ku ko ne alko ki ai ko ne alta ataina pe ta ataina pe fa mau pe te nga ke ne fare i mahino o pito pe ia pe fa ofa pe fa matala ai atensine ale i sistemi o ko fehu ia tau ai Fefe ka pau e hau atenseni ale ia. Na e alu ia tala noa me minister. Pe na e alu ia gai na kai ke tau atai na ia. Pe na e alu ia gai kua hane whai pa politika ana na e kau ki ai. O kai ki hange ia ko atenseni ale koe ni. Ken whama. Fefe ka pau koe atenseni ale hoko ia. O kai ke ne mau ia ngai nau konu mau atenseni ale koe ni. O fe unga sistemi koe ni. Ngai tata koe ni tui lo lahi e he toko taha.
ke tau ngāu e akia e hoko atu, i he move forward ko e whanua. Sol, umari ho structure mai foi case coin. E ki awi ping nai pu think ko oku kai ke ha elemeniti. Pa yes hono tui na tata ko ni. Ka ko issue fo ko na ta fa tala no ngai he FATUFONUA. Ke tau mai o tala no ai tau systemi he mama. Pa tau engage mai ka wa ko ke o mai o tala no he foi systemi he ko me ai e fua mai ai ke tau ko hono la ene melie mo de tamaki. Ai ni a kono o uhinga ai hono fehu ia. Solo. O pau ke tikrea na tau leo tau insane ka pau te tau pehe o kai ha conflict of interest na futata. Ki au o mata a conflict. Kau he kau lo ti. Kau he penolo pe te ha ko friend e fa mau. Te fale e pare mea mo kau minister. Ko ia i ko principal o advice ia ki pureanga ke pare mea pa mo pureanga. Ko vale pe ko fakasisere pe ke tau pe o independent. Neo ngo ka to fa matala ya solo. Ko mea ko ta practical activities ko foko. Mea ko fai. Ko ia ne hanga tala mai. E whanonga mai ke whamatala kone whamauahi. I ne tuuni koe he hopo koni ai minister panga pa mo tonga tapfa. Palakalafi wani mau pehin. O leading up koe ke palakalafi wani mau e whamatala mai ke mea na submit koe attention yare. O ne hanga o highlight mai e keisi ko ka lasi ke mo ngai mea ko ya. O ne a mai ke keisi ko vai kona ko keisa vai kona nai a kense attention yare ya ke oange stay ka te sina fuko. Mo no ngai ma uma. So ke whakarea ko e wha mau he palakalafi wani mai ne tutu new pen. However, unlike the result in Vaikona, the Attorney General, in this case, supported the grant of a state. Ayo kone whamatala mai, mo no highlight mai whamau. Ke hen, pe mo case kwa Vaikona. Hena kai ke tari he whamau ia ke state, pe a kai ke tari he attention yare ke state. Ko eni, attention yare ko eni. O kune support e ia ke crown estate side ko hinga ngo bet ko fe pak na ne pehe o tu tawa taina solo ko crown estate you taking a site na ak fakakau awia ko ne pehe ko na ha upe i ne fatongia wa nga ke sloa ke hanga highlight kai tuku ke fa mau ke fai tutu ai tau pe ka pa ni o mai ke sa vai kona o mai pe ke sko ga lasike ne highlight mai ai ke o ha ke ai ko timani ai fale ai lao fale areaka kai ke toi over ha fitu ha existe fale areaka ya hasia uhinga e na hanga fetongi sea ko nga ke na ngau ke keisi ko ni ko hame ai ke ne hanga o mai balance of convenient ke kautangi ko ni ke au ya misrepresented ai for effects ya ka ko hinga fo ke ko hanga o hake te ko pehe fo na fehu ia ene ai taka o ku ne tui mo independent hono fatongia kane pehe ne ngo ka to pe upore mo umea ka o tau na alu be ki ai na ka ke tala no ai ki ne client ana alu be ki ai he command ai from mau as a friend of the court pana ka ha ne position na ka ke ka wi ba sa ko ya so
Kake whanau mai ke tutone whamau. In this case, the Attorney General supported the grant of a state. Koe hai. Koe position dia, koe tai position. Ari lah. Mari lah ya pito whatala noa ka uhinga pe au tau POLOKALAMA mai tau tala noa FATUFONUA ki ngake tau sio pe hange koe na tau atu he kamata anga POLOKALAMA o kai ia whainga loto ia ki tau he kai tala lawa POLOKALAMA ia au hi lao tala noa lao pe moi atenseni ale he kono ko atenseni ale Koe tau tala noa uhinga tau. O tau tala noa uhinga ini ke ngai mea koe ni. Na mo tama tau tai, tama ngoe so alu ki uta mo alu tai. O ga no magatua. O kui ka ia me ia tatau de ko lao ko accountant ko computer scientist ko rocket scientist pa ye o na ma o po ka to pe me ko uhinga. Ke Tau tala noa uhinga. Mon la hepe. Nai ki fehu I PIVENI ko ana mari ia ku whanong ke ki fehu ko ni kai fehu ene ki tahine o ku wako whai o ngongo I tonga he api ako ko na ku whai ako whai o ngongo a pureanga. Ko ki fehu I o pehe. Ki fehu pena no pe. Ko ha ku mahu ingai ke tau wha apa I lao. Ko ki fehu I mari eni o whai ngofua ki fehu ko ni. Pe aku hange to ma ape to la ka ko tui kono kaka no o mahu inga api to PIVENI ko ha whakau gau ki ai PIVENI pe moi Ko be solo ko feu mau ia taha be na feu ade po. Goia. Mau ia feu tau ko be top of the list. Goia. He kono hinga I keta o na hanga he mea ko ni o na off card ai attention ale he foi feu ko. Ka ko elito ya mo la mari ai fanongo go no fa feu he ki dai. Koi. Ko elito mo la mari he hange he kos mai fuge ne utari mai ko o sio kawai pe ko pe loto ki ai fare se satisfied. Ko foi feu ia. Hai mahunga ai ne hanga o kai ne hanga o present negatively defensive tani. Kane present mai ia I positive approach. Ai gone pe ko hai mahu inga ke hanga he kakai o whaka apa I lao. Ko pure ai lao. Ko ta foki pe ko attention ale. He kapau he kai te tau whaka apa I lao. Pe kapau he kai te tau mahu inga ia lao. Tau foki rewa ke lao wata. Koi. Pure wata. Koi. Solo. Ko foi iri ko ia. Ko uhinga ia pe mai ki fine ha me ko ki whaka apa ia whare are a ka ma whai lao. Koi. Koi. Kai ke hanga ia o ai mai ka pe mai ha ka uhinga mau inga lao. Ko foi whaka matala a tenere ka pau tone mau Koi. He ka pau he kai o mai lao ke tau hanga ko mau inga no apa. Ke tau te foki pe ke wata. Kai goi. Koi. Mon la ya bit. Ko tau ri fuge na mai he adense ale. Ko ni en so. Ke lahi ai whakaukau. Ai lahi whakaukau. Ko mo meni pe ko patoa. O na o mai whakaukau. Liukala. Ka mai whakaukau. Ka hala fukia solo. Koi. Ko whenga ko ni ke tau turi ki he mahu inga tau he lao, he koe sistemia te tau maapopo, ka ewa o mai mawhai ku ke sino. He koe fu mea na tau kawe I tupo laki me. Right from day one, tau civilizing. Koi. Tau kawe, kai ke te lota tupo laki ke whai hono loto, ke whai tutuni ene whakaukau, ke o mai mawhai o tuku hono sino. Na lota tu po laki ke o mai mawhai o tohi ko ni sutone. Tohi he lao. Pea koia ta tau ia moe tonga ko toa. Tonga ni subject. Ke nau tariui ka atoa ki ai. Pea whakahoko e ne pure o whakatatau ke lao.
so ke mau inga ko foi mea ko ya so Koi. ko mari ya ko ki talamai e hata so talamai pe attention ya le ko nei kai pe ke ke tauhanga o fra pa mo muy ki tu ne lao o tau afa muy so talamai pe attention ya le tau me tau afa muy ko huega tau afa muy solo tau toi foki ke va ta pe pure pe malo o ko halo toi hata ko demand pe o society e fahinga system o igai ke nau muy de la kai vai Koi. Oku mauinga pito e piveni ai talanoa ko nuki o mai. Pia mahange ko tari ko na mau tau te foki ki he wao ta ko aho. Ko aho whamui. Ka kibo ke wha oset he konga ko ia e piveni. Oku ai foki ni hiku nau talanoa mai e ngahi komen ko ni he ta POLOKALAMA pia moe taimi ko ia ku ose POLOKALAMA tau seife ngahi whihu. Ai aku nau eke mai ko whe ta whaaki le rei ko ai toko taha ko ni ko na rea hangi ko attention ya le ai ko konga ko ni ko toenga ko umea ko ke matala no atu ai o lahi taha ai o fafie mari pa ku hinga le rei pe ai tala no ko isi ko ni matala no atu ai ta no ko attention ya le ko isi ko ni matala no atu ai ko konga ia o ku mamana tu he tai ni o ku ne teiki ko tokanga ke taulawa fa tala no ke e piveni ko maho inga koe whaapa e lao. Nā ku whanongo he ki fo i video, o mai ko mo ki fo i video, mahalo nai whakahau ko i lapa. Ko e video ko ni na ke lea lahi ai ki maho inga ko i e visone, pa mo whakautua i visone. Nā ke talanoa ko ke ngahi hopo, ai nā ke talanoa ke ngahi hopo. Ka pau e alo atu ai hopo ko ni hopo tangi, o au ke tuunga, o ikai ke mui ki he lao. Ke whakahoko tu uni a lao, ko tau ahu whamui ia. Ko konga ni o ku tālanga i lahi tai nimi ai, ki whai konga ko ia. Ko talanoa ko ni, ku hange ka te au, ho whakamatala mo koe na ki kamata ai mai ko metaphor ia. E lawa ka kai o talanoa ki ahu whamui ko metaphor, pe ku nau talanoa hanga tonu ki ahu whamui i piven. ai ku totol ke nau loa te tau pe foi pe ko attention ya le ka pau e kai ke tau hanga pa mahu inga e lao te tau te foki lao ba ai ka pau nau mamai kau te nau mamai attention ya o ma te nau fai lo ba attention ya le mo e te tala ka pau e kai ke pa mahu inga e lao te tau te foki ba ai lao it's the same difference io solo ko line ta tau pe mo faria kana mali ia pito no anga i tai ni ko wai me ko mahu ngai ai na lele yang ka ai eke fe hui ai ki fana wa ko me tau ka veteran e ko no inga he ko me en ko sio ko ai fihia tau ka veteran i he ola ka fihia mai fana wa ko na sio ke system una hanga leva na to o mai fe uia ke unga ke malanga yang e foi principal pe tau sio ange ke foi principal ko ia o tau frahoko he ko fe paki ko fa fe uia ko ai tuki mai pe tuki atu ka na sai au pito no ko foi fe ui ko ia ai mo foi fe ui ta e na hanga ko o mai ngahi balance of convenience ki he concept ko o taki lele ko pure lele pe ko sange ai ngai foi ti ko i ngai foi fra unga ka to ko ni o kune o mai e me ko taki lele pe kune o mai me ko sikalamu mari ka u ai kau ka pa ne no foi ka go kau lele na e ke au mo hanga pe ne assessment ga na uksi au ki elemeniti o e fu mama la yang me na mai me fana wa malo be una fana FATUFONUA so mo ne pito viven ko tu mahalo ko ta hain ha programa le re pito pe ko tu ako
ki whanau ako koe ni hame alahi na ka mat. Ka pau te nau ai ke lahi ngahi polokalama mo ka taki koe e ngahi issue koe no ku whai ai hoha a koe tonga ko te sayang ke whanki lo ngai whanau koe ni. Koe... So, with all being said, Koe. all being said, Koe. ko whakamalo lahi au ia solo. Ka ke sio ke lau maari koe te ta whoki mai pe ke whakaukau ai uhinga e ta kamata e polokalama. Koe. I loi, ai ke tuupe ngahi waa o whai ho nau whatongia. Koe. Kai oa te nau noho na tōria. O ai ko wha, ai oa ai ke whenga wa ai ke whakiki mo ni ma. Te ko hai anaua e lue. Koe. Ko uhinga koe, so ke hanga koe tau teka. E kufoi ve teka o taimi e solo. Koe. Tuupe kau whai ongongo in their own volition, in their own accord. Tuupe kau whai ongongo ia nau tolu. O request ke whamaulahi. Ke iai hanau ki session, ke ne hanga whamaala mai u concept for all when you for nonga e hala politikare whanua. Koe. Tai reki mai rewa whamaulahi, ko e no whatongia ona. O kai ke he positionia ke hau o tari whihui he media. Koe. They are better off ke nau invite ai attention yare. So ke he mama e whahinohino e whamau. Uhinga ina mai attention yare. Ka koe uhinga whoke e solo. Umea katoa ko ni fo o uia. Na kei taula te tosi. Te kei never once ke hau. Attention yare ia ki he whie mau koe timani ai breast. Koe uhi koe ngahi ere menit hala whanonga fo o wai ai haranga whapitikare whanua. Ka koe uhinga whoke na lau maari e ta whatalanu. Ke oa mua te tau o whemaaki o pehe ke oa te tau toi rea ke issue pehe ni. Kana uloto whoke o mai mama e lotu mai mama e ako. Ke o mai mua e tau system whapuikare ke tau tā noa. Ka oa whakairisia i tau hange whankalai. Mōne pui pūpū pe pui fukofi. Ka nau pehe mai pe ue te holo wai patau irisia. Uhinga ia ko. Ka ko whakamalo lahi ke na ui wago koe press club. Ai koe club koe kau whaiongo. O whakamalo lahi ke koe sio hono initiate mea koe. O ne highlight mai mea koe na ke tokhanga o lawe i mai. Ai mahu inga e whainga audience peheni. Ke o mai tau whana wako te nau hoko atu e ka hau. Ke nau wako me he au sia o tō tangata koe. Ka koutui e hanga he mea koe ni e solo. O whape ke o e tō halai he kakai. Ai ta hanga whakangai ai attention ya re pe koe anga koe hono whakarea whatonea. He koe mea ente koe iron sharpen iron. Koe mea ente tau hanga o hiki extended. Koe mea koe tūnga wha professional whanuan ki hatoi level o toi maalunga. Koe ngā ki ako e tau kaha. Mea pāngo koe asma ene pō kehe anga. O kilo lopo angi ai whanau ako. Kai ke. O kia i pe whailonga le rei, pa wai pe amanaki le rei. Ka ki au, ke tau a taina. Na ki lawe mai he aho whekawaki. Moi position ia para officer laftani. Whekawaki pa separation of power. So, o kei mere mo pe ai kau whai o ngongo ia mo kakai he hoi mea goni hoko. Ka koe issue koe separation of power. It speak a lot louder. Ka hau ia whanua. He ka pau he kai ke lawa ke clarify e tīmā ke isin koea. Whaka o whate ka hau so. Ko whapapawa te whate ka hau. Mona. Koe ngahi mea koe na tausia he ngahi whanua. O fisiki. Fisikare mai ai. Ai tai whaito tonu. O tahanga tō tuange ka hau he whai vulnerability koea. Ka koe mea ko pe mahu ingai ke tau tānoa. He koe ne asi mai koe ne aho ni. Koe separation of power o completely demolish. O mea o ku koe so ke ngai whakamatala. He nai hanga he whai press conference koe ane po. O toi whakafoki au ke ufoki o lawe. Ngai kutuni koe ne ai
ai tangi na ai foi me ai e solo mari ka Koi. he mahino mai ai sikalamu he taimi go fe paki fa matala pa taimi go ka ke hunga mari koi tangi ko ni na fai a tahavalu ha o tangi ko ya fa matala ke tohi na ma u me se fa area e ansiti ka u minister ba me ka fa fonga ko ni he monite Koi. Koi. sai a tahavalu uire vai ai hearing ke ahua noa ka koe affidavit mo ngai ground e fa hua ta val Koi. pala kala fitu go unga pe ni fea ke ai vai go no excess ke pala kala fitu go ai tutun go fa mau Koi. o le pe ai go pong pong i ahua noa o le pe fa hu mai ai tohi fa pipiki mai tohi ko tohi ai speaker e a ta hiwa Koi. ka whanongo mai ke mea ko ni nga whamatala i ni ke ko a ta walu na whaide ai appeal whaide ai pa moi application ke stay Koi. o tala noa ia ai application ke stay he palakala finima ki he tohi na issue he whare area ne speaker sai a ta walu ia Koi. ko ngai makatu ngai aho wa noa to ki mau he wha mau e tohi ko tohi na whai a ta hiwa ko feu e ko solo anga fe ilo he minister he a ta walu o wai tohi ai sea e tohi a ta hiwa Mani. tolo o lahi gure a ki u si gure a ka lahi atu pa pare mai ko poini pe ke solo ke nau ilo o tau ilo o nau loya ki tau tolo ka o e pe he tau pare ka kai pe model awa ton corionde you are insulting my intelligence Koi. kapal he ko hono moni solo te tat ko sikalamu na mau tokolahi mau tangu tu friends Koi. ko huange ko talaket whakakau ia ko whahai mau tore pure a Koi. he ko no hinga solo ai ko pehe ko sikalamu he na he ko keisia ko ni ko o keisa foi tuia Koi. na ospeho no ansiti ona o ospeho no whahalaya ona wha maua a seng sta whahu ne to whafisia nei Koi. move on ya pe na as mai na kai mea kai wha mawa na to moi pare mia moi ka minister ke he ai na os teka foi foi tuia Koi. tai mi si pe u to foi mea eu hu foi sikalam fo ya teke mai ta faki teke mai foi direction eta Koi. sio ko ngari vare ta to u fra uinga na u fra uinga na fai ake fra visi mo u mea ko ya he ko to hi ko e solo ko pe ko ta mi ko fa ma bo po te pe mea ko ya Koi. ko o sa ne tu ni ne o no fo and fa ma fa he balance of convenience Koi. kana tau whanongo i whare area no whakaawa. Ai ongo i he kau whawonga o inconvenient na whare area ai. Ongo i he kau media o inconvenient e papilikia. Ka koe ngahi makatuunga o tisaita hastei hatu tuun. O lave le rei pe kia e whamau. Ai whamau gani a weekend. Lave le rei pe kia o hanga pia o atu ai pesi ai lau e whamau. He ko sio o gai whaingata ia lahi whamau. Ka une hanga pe ia o tuku mai ai tureki. Sio ke whamatala whamau. Ka pau tene Crown Hastei pea unsuccessful ai tangi e minister pahanga. Koi risk, une hanga rewa pe mai, koi risk, koi validity, koi risk rewa o hake ai, koi validity o whaitu tuun ai whare area in the interim. Lolo tonga ine kei hoko ko hame mipa o whare area. O kune render uncertainty. Ki he ngahi tuun te na wala whai, pia ka awa tiki tiulai o ansiti.
Koe foi whisky a gogo une whakatokanga mai I whare area. Sai. Tana osange na whama abobo beke. Parents of convenience I appellate. Ai taha gogo tangi. Koe uhinga foi taha pe foi uhinga solo. Taha pe foi uhinga. Koe uhinga pe taha na Krania State. Kono uhinga ke avoid ai foi situation na hange ko lasike. Ke taimi go osi mai ai tangi ya. Hau ya go ko te hano sea. O successful. Koe foi uhinga pe ia taha. Sai. Solo. Koe whama opo ko he nea umai ke aho ni. Ko o hanga pe he whamau anga mo whare area. O reschedule my timeline ke umea koe. Hanga rewa he whamau anga e ututun kon ku hoko. O propose ke convene a special session I he wiki whaosi ko go siulai. Wiki whaosi siulai me he aho ni solo. Wiki ona po wiki fit. Sai. Os declare publicly announce he sea whare area. Ka iai ha whirisi. E toki hoko ia he ose mahina tolu. O e ansi. So kau ki whamatala peke wenga kani. He nei kai peke lawe kai. Ka pau te tau ansi he ahon. He kai ke ai palopare mai go hange ko lasi. Ke he kai ke lawa ke whaha whirisi ia ka reo ke ose e mahina tolu. Koe mahina tolu koe au tau tok whaaki mai tau tolu ia I September. Siulai, August, September. Ko current year ko pau ke whai apire siulai. Ka pau te nau mālohi. Successful e nau apire. Nau whoki pena to. Kai ke create for scenario ia koe lasi ke like scenario. Kai ke hoko ia. Ai ako os mitigate he for rearrange e taim te pire ia. Mitigate ia for risk koe koe. Pe koe balance of convenience koe. Nai oange koe mai kau apile. Sai. Koe harea mea toe. Hene tū koe taimiti. Koe me peu toe. Koe uncertainty. Koe nau. Ngai whai tutune waha taim koe. He nau lotonga. Hono oange e nau stay. Ka nau whai tutune whare area. So pa koe rea he whakamau. That is not in the public interest. Koe foi uncertainties koe a hui kai ke I he interest ia ai public. To koe kakai. Pano kau lau e te palakala whawhitu. It has been held that in determining whether to Kurana State, the court should regard the public interest as dominant to the personal interest of the applicant. Pane o mai idea foi case law. Foi Wood versus the legal ombudsman. Wafi mau. Olo. O hinga I whaerea. E hanga solidify ai kehe o ngau aki ai lao mo winga le rei mo sikalamo. O winga ke oa ke tau stop being naive ke tau kei tui. It was in the public interest na whaia I pupun koe. Ko whehu I hae winga ne hanga he whamau highlight e. Ne tala mai ka pau te Ukraine State koe risk koea is not in the public interest. Ka koha, it has been held ko os. Ngai whamau anga. Kono determine ke Ukraine State ko pau ke hanga whamau anga regard the public interest as dominant ki haki personal interest. Ka koe personal interest koe na nau hanga o allude pe articulate ki he lasike like scenario o si mitigate ia he foi rearrange, reschedule a time te pire. Koe whehui rewa. Hae hui ngau kei tangutu ai kau whafongo ni loto. O toton ke kiki ini lewa kupu ni mata. Kupsi tolu, kupsi si. Kai ke, solo, kai fuka haloea. Ka kuso I whaide eau I tea, ke whaka ua ni whaide. Mari. Oua pe mohe le rei kau lea koe. Koe kuhinga au solo, koha mea peu kai ke. Ka koto le rei, he kuhinga le rei. Wai mea uwhi harake.
ta kono mahu inga ko ke teke ke na fai tutuni ko nga ke tokoni ke kahau ka te ia ile wa hafoi hala funonga fo mai he foi hala te tau tau skine tau tole vata pa tau tafi hono pupuha he kapau te tau mohe tau tole a hon te nau mai to he ka fai pa kai ke nau ilo hala ke fo ai pa nau te foki nau to no fu mai vata Kaya kayo pagkaukaw. Maria lah ya, pito ko, PIVENI ko hami ako mo file ko ke fahu ke famawanga. But file ke fahu ke famawanga ke consitas, ke reconsitas ke lifesti. Oh, okay. Ko huinga nau ki to muy mai solo he, me nau te ki uye ki legal team ke mau talanoa. Ke ko kuongo I he osang ai foi unfold mai mea ko. O kai mea o poha society ko fai longa ya ke ui kon he press attention never before Okay. ka ko ui pa na curious ko fare area na formalanga a fofonga e o tata Okay. o inconvenient e fare he na balance of convenient o fare ke na o ngawe ke se fare area no mafai ke taf ke falolong ko sakit ni kata. Okay. Kono unga ko hinga ya ko cute ko solo. Dia tatu ko nau ko mai o tuage mai ka tangata. Ko ko hame ai ke tau hanga no ai. Ko uhinga ai hake ne katangi ko cute. He ko ha no hinga. Ko tutone lao ko ne mau pe certification ni kan po ke ne hanga o ansit. Ha ule wa minista panga ya o foto mai ke fa mawanga ko ntala mai he sia e ansit ya kapau he ka te ko mai ha out of state. Okay. O fa hu e ha valu ka tok fai to ya ta hai. Maria lah. Olo, se o ke tu fa tu tama ku ai funwa. O kapau te ke to POLOKALAMA to palo fisa pa ke hanga ne to ai he tau alu tau to le o sia ya o lo loto nge palo pare ma ya he me tau sia ga ni pe hanga ngari ma a pe tau sia ya Okay. ka wa ne e ni tala mai ke ka o so Mo lah ya pito, PIVENI ko tu mahalo ko ko hinga te ke ta POLOKALAMA foki nga ke u me ko ni koko I fare area. Nai me fanki fehu ia I Maria o pito fanki fehu ko ana fehu ia no bere ta vi fehu. Ko he ko ha mena na faka ilo ai ka faka fonga na fili e ka kai. Ke tau te lo ai, Ai aku hange ia aku maho inga nge fili ia mai ka fonga I he la ko tala no fo geni he fehu e kita he ne ko ha hinga ku maho inga ai ke tau ki la. Ko me ta ia he ne ku ne fehu mai e fehu. Ka ko ha mena na whakaata ai tuku ai lao ke ta whaaki ko tu mau whi mau to ni mangia mahalo no to ha ke social media e taimi koe ka ku hinga pe ka tala noa pe ke mahu inga koe lao ka ko hinga PIVENI ko iya more taimi ia more lau ko la yo de ke taika de tau ja ko taika o ko tau ja yo ko nga ko pala ko tau ja yo ko alo fa ke ba vale iya PIVENI ka ko hinga pe hinga fo ko mola de tala no ko ya koi o ko ai me o fai tala no koi o ko te alo fusimaha fu konga resi bala lo fa o ha fa ki ya koi ko ini ko yo ila pe ko me ga fu me mai ko la ko Mandela ko la COVID ko la ya ke fa baba koi o ne hoko pe ai injustice ko lao fakana tula pe fa fe pakage malo ta ko uhinga ia pe tu ke he I lao ia ko lao ko
He koe foi lao ko koe sipoti solo. Nai osian ko koe hopo. Nai fai di fia ya akiris ka hopo mo moa. Osian ko koe fai koe hopo solo. Koe. A koe putui te valo na hao sain he kontrek ko me Pacific. Koe. Ke ilo poko hai. Koe whakakau. O ko ke whakakau ka halawe ke whakababa. Mahina. Ulu aki te gai ke resi sita ai sino ya ko ya I he reipa in komes. Ai sino ko na sain he fu kontrek ki lau miliona pea mo Pacific. Koe. O pe ko kakai ko tau ke poto ko tau wasi. Mo ni lahi apito pe e whamata piven ka kuhange ko kulau ko ngā ku o se ta taimi ka ku me lea me tau session ko ni he whare area pe mga polokalama hoko mai ka ko ilo ko polokalama ko ni ka hoko mai te tato e whenga pe hawhainga maari ke tato e polokalama mai ko ngā ki ngai mea ko ni hoko mai he whare area o ku maho inga ka ku atu pe ka pau te hamea ke loto ke whamaa popok ka ta whiunga he ahoni ka tato ki hoko atu hawhainga maari hoko mai. Ia so ko maulolo e tala noa ke toki hoko tau solo he sai pe ku Koi e habe ho taimi po ki toki ka ke ta fa ma bo ma to ko fanki issue ke tata ke to ke ta programa Koi e ke la pe mo ki fe mo ki na lo mau ko ai te file te application ke leaf estate o at pe nga makatunga uhinga lele o pesi e inconvenient e fale area pe ko public consent. Koi. E ko ufaka uhinga ko tona o mai ko mitigate be ya he foi me time tabling. Ko me ai ko 5 kau kai. Neong fo o ko e ka ke kau me ka mai fo te ke na te ke 5 pe te ke na 5 pe ko pe. Ai be tu ke fa mau en to ke ko mai tau dol. Ko tau pare ma ko tau toria solo ko te ko. Koi. Ko ka ko te ko vi fo ko uto ko vi. Ka ko uhinga ko. Mate maha maka. Ka maulunga pe ka mama pe te ki kasa te lahi pe ke te hu ke pula to fabo. Ka ga so tau tau. Koi. Malo bito pimeni ko tu ku mahuinga pito e fata no fai ke te ko ahon. Hange ko tala no ko ni ke la fa hoko attention area ne po mga isu kun talawa o siot kai me he fatfonua fo o pe he foki tato te fito ke sistemi ta no foi he fu time la ko ni tala no sistemi o fat ke te ko pe mga o fai hena ka to ki hoko atu he fanga mari hoko mai Ha so ia malo bito kai nga se mo me mai ke ta proklama ke ahoni fatfonua fo o fa malo la he te ke mo tolu pe moi kol famre more at ko ilo pe agula ya pito mo ngai feu i o mai lava ke mo o mai ke fa tala no aki ai ka ko ke ma o fa nga mari to ki wakai ia tu pe ke nga ke piki ma fangi feu ke tokoni ki hono lango ke ta proklama ka hoko mai to nga ke lava ke lere ke ta proklama hoko mai kol famre more atu ke te mo dol ka pa kuaha proklama pa ma fa matala ma fai o ku hange o ku kai ki whiunga mo wakai pe o ku whepaki mo anga ho tui koe tau tala noa ni ko wha alau ko he mea koe tala noa ni funga te ebriek tau tala noa he mama pa pau kai ki whiunga pe mo tuku noa ka mo hoko atu wai pe ho mo taktaha atamai lele ke ki whakaukau i ko ha mea ku lele ke langa aki ho tau whanua pe me whanua ko ia o tau ofai pe o tau popo ki ai tau te whito ki he paremia pa me pure anga koe ni kau take whanua ko whiri ki nā tō ki nā te taki ho tau pureanga. O whātu ka tiki mōtō me whamalo lahi atu ki tau kau sponsor. Ai ko Stalectopo pe mo South Pacific Loans o kai ke ngalo pe tai whetu kua e whamalo atu ka tiki mōtō. Ko i ngā ko e tokoni ko tō pe mo whai ke lawa whapa anga e ngai polokalama ko tō pe o whahoko atu pe me hen. Ko e whika telefoni ena no walungia walu. Hiva walu. Petu taki ki a Stalectopo, ke whika whakamo ui, i hao whia mau no, i loto o kalani, o tū mateu ai, pa South Pacific Loans, ke tokoni atu ki a te koe. Ka ke ngā daigo tau wharikolo wala koe South, koe Page Fashion Store i Nukalofa hanga atu ki tau mo pia building, i loto kolo, o ku nau kei mau atu. Whainga wala pe, o ku ke whia mau, me he whanau i ki wa u kihe, hoek whawhine, hoek tangata, mau koto atu pe ia me wharikolo a koe ni,
Walu fitu noa, ono nima, ono fa, fitu utaki ke te kinau tolu, pe te nau lava o tokoni atu ki a te koe, ka ki ngā taigo tau live stream o ata kia whainga kātoanga pe Māori whai aho putu peko hape I loto o kalani nusila I nusilani te maulawa o whaifatongi at maau fitu taki mai ke noa wataha hua noa nima noa ono noa fitu kapau o kuke fia mau ngāwe ke fia mau ke aha ngāwe ke ngāwe ai I he loto ngani o kuia inga ngāwe ata ke te mau tolu I he wahenga no soa, pe mai wahenga weside, fitu taki mai peke teau, I he noa wataha, ua noa nima, noa ono, noa fitu, ka maulawa o tokoni atu maau, ka mumea.